Hola amigos de YouTube, estamos aquí en un nuevo video para el canal y vamos a hacer la flecha. Es un avión de papel. Bueno, vamos a ver cómo comienza. Esta vez me está acompañando mi amigo Juan Esteban, que le dicen Machete. Mírenlo allá. Y Santiago. Bueno, vamos a ver cómo se hace. Bueno, ya lo hemos hecho, sino que lo tuvimos que volver a desarmar. Bueno, lo doblamos a la mitad. La abrimos. Hacemos la forma de un avión. Hacemos de acá a acá. Y acá también. Después lo doblaremos a la mitad. Y le doblaremos esta punta. Y ahora esta. Presionamos. Y así es como nos queda nuestro avión. Y así es como nos queda. Bueno, vamos a ver cómo vuela. Bueno amigos, vamos a ver cómo vuela. Primero el de Juan Esteban. No. Y el de... Uy, volvió hasta el techo. Bueno amigos, espero que no les haya olvidado darle like y suscribirse al canal si les ha gustado. Adiós.